Şimdi yaşın genç. İki tane yolumuz var önümüzde. Bir tanesi cerrahi yol, bir tanesi ameliyatsız tedavi. Şimdi ameliyatsız tedavide uyku testi sonucuna göre maske tedavisi vereceğiz. CPAP cihazını takacaksın. Her gece o cihazla uyuyacaksın. Hayatına devam edeceksin. Bu sırada tabii ki bir endokrinoloji ve diyetisyen kontrolüyle kilo vermeni de sağlamamız lazım. Ancak kilo vermek bu hastalığın yani uyku apnesinin tedavisi değil. Benim tezim de bu üniversitede. Tabii ki tedaviye faydası olur ama kilo vererek, sadece kilo vererek tamamen düzelmesini beklemiyoruz. Şu anda kilo verememenin nedeni tabii ki doğru beslenme alışkanlığına sahip olmaman da bir neden ama uyku apnesi olan hastalarda yeteri kadar oksijen alamamak, bununla beraber insülin direncinin oluşması, o NAD'lerin yani sonuçta bütün sistem bir şekilde etkileniyor, bozuluyor. Dolayısıyla kilo vermek daha da zorlaşıyor. Burada yaşının genç olması bizim için CPAP kullanma, maske kullanma açısından ister istemez bir tedirginlik yaratıyor. Çünkü sen daha 20 yaşındasın, 100 yaşına kadar bununla mı yaşayacaksın?